Hello Basong, ang tininong ni bagi tuka Into the Forest Firefly Slide ni part 2 no. Dolog norok anote nakari dolog ang video let tu mani bagi dolog ang video poklin slam ka piab dolog ang mo video no upload khaije ang tongko dolog nora ano nakari mo video no full watch khaji dolog mo video onek naithok de norok ani asakang ni part 1 video nu ya hangkai dolog norok part 1 video no sakang naya kane mo part 2 video no naji dolog जों मो भिडियो नि इंट्रो जों सगांना रिखाफिया दलग जों ता मनो स्टार्ट खालायनाय कोनो मुंसा इंको याखाय जों ताबो मो भिडियो न जों ता सुबाराम खालायसिनाय सीन फुनुगु हतारु न बबिनि क्लास बायरेव आइनाति नासिक तंगमाने आपराखे बिन दल सका हतारु नंगनको थाया दे हनै आपरेखाय हतारु सका हा बुजतनि नंगो थांबायका बा हनै आपरेखाय जों नेक्स्ट सिन नुका हतारु ब उलखाय नंगो थांखा ब बिनि नंगो आपरेखाय ब बिन नंगो थांगै मायरक साखा हरनि समय अब हतारु सका आं माइसा बायखा हनै उलखाय ब बसाय थाखा आपरेखाय बिन मासंका नों बायरे रंनि दे माइसाय फाय आबन दे माय खुयां जा हनै आपरेखाय हतारु सका आं कुनु बायरे रंनि साया सायमांखादा नों खालि बानो बायरे रंनि मांसाव हिनो आति हनै उलखाय हतारु सावै उलखाय हतारु सका आं ताक थुना थांका हनै उलखाय नेक्स्ट सिन नुखा ब उलखाय बिनि बिसना ब मुक्तिरे लाया आंगै आ गिननि बारे मांबो वानसु जाकते इंतंगो गांका आपरखाय हतारु आतिखायनो ब गिननि बारे वानसुगै उलखाय जों नेक्स्ट मर्निं नुखा ब उलखाय स्कुल थांखा आपरखाय उक्लक ति बिनि दल साका हतारु गुड मर्निं हनै आपरखाय हतारु ब साका बिन दल गुड मर्निं हनै आपरखाय आतिखायनो बिन दल ब कक साव याखनै उलखाय सिन सिनखा गिन्न फुनुगो उलखाय गिन बनो मुइतु खाय उलखाय तंग हा उलखाय नेक्स्ट सिन जों नुखा आपरखाय हतारु बिनि दादु सं नक फायगते एकबार ब गिन मालायना हनै आपरखाय ब बिन दादु सं नक थांमानि लगे लगे खायना ब उलखाय गिन बाय ब मालायना हनै थागा आपरा गिन साका म ताबुं नों निनि मदे स्कुल ड्रेस कताल हनै आमखाय हतारु ब साका इ मनो आनि स्कुल ड्रेस कताल आपरखाय बरक तेकबार बलं रो गुरुंना चेंखा बरक बलं दिगि थांगा आलाखायनो बरक आतिखाय मां गुरुक लायखा बरक आतिखाय मां उलखाय टाइम सेपेट खालायखा आतिखाय मां उलखाय गिन ब सायरि कता उलखाय हतारु नों आगे चेरायपुरा खाब्रुम फाइब्ला आना र हनै आपरखाय हतारु सागा थाबो खाजिक फाइनासा नों बुजिबु हंगाय वारक बाय हनै आपरखाय आतिखायनो उलखाय कक सालायका बरक उलखाय हतारु साका आं उलखाय ते 3 बছর परे आं ग्रेजुएट नोंथाङानो आपरखाय अर अ गाव फायै आं साख्रि नाहायसिनाने ओंखाय आं ते कुनु जागा ब थाना नांलैया उलखाय नों बायनो आराम खा जों तंलाय माखा कक सालाय ते थाना नांलैया आपरखाय गिन साका नों सायमियाखौ आंनावनो कासे कक सानानै हतारु आं बरक बुसाया थायमाखादा आं ते आं आत्मा बुसाबया हनै उलखाय जों नेक्स्ट सिनो जों चेन्ज जोंखा उलखाय गिनो आगि चेराय पुरु बिनि मासं याखारै बलंगो काबुखा उलखाय गिन कापसुका आ बलंगो साइसुं उलखाय आ बलंगनि देबतारक बनो उलख खायरक जगै बिनि गाना फायाखौ नै उलखाय आ बलंगनि देबतारक बनो बानिना नायखा आदिखाय मां बलंगनि देबतारक बनो नुगै बेलायनो खायरक जाका गे बलंगनि देबतारक आपरेखाय बनो बानिना बगै आ मार्क्स न नाहावयाखौ नै उलखाय गिननि मोखांगो उलखाय रिवै आखौ नै उलखाय गिनो अलखे मां उलखाय बरम थोंलायाखौ नै गिन बाय उलखाय गिन ब उलखाय थोंगैयाखौ नै बरक बाय आदिखाय मां जों तरखा आदिखाय मां उलख गिन सागा आं बलंगनि देबता आन मो श्राप आन मो बरक तांखांखाय आं कमाय थांगो हनै उलखाय हतारु बनो नासिगै आखौ नै कुनु खाया उलखाय हतारु गिन सागा उलखाय आं बरकनि याग नांगै कमाय थाखायनो आबारखायनो आं सेजों थानाय दुनियानि नै आबारखाय हतारु सागा बिल्कुल पुरा आ बरफ tui hai atui no nei ulokai hot gin saka ang adik mang tong nei lokai hotaru saka ano nung jifru pano jisipa nung to gin nung ano tatang di nei lokai hotaru bono kun saya ano nasik tongka apor kai jeng next sino changing ka adik mang boro ulokai a bolong ni nok rogo kipi lakya ulokai adik mang no sung next scene changing ka boro bosoi kalai to ka ulokai gin saka hotaru kana atmarong ni festival tongo nung thana de nei adikhaina ulokai hotaru bo saka nung agi khana tam saya sa ulokai gin saka nung agi cherai pur kiri thangan hane angnon kun saya ta ulokai hotaru bo excited dengai o kana kobidi ba tongba gangka aro buting no sab atmaro ulokai gin saka abo pura bororong ni festival haina kuno wana na kare ang nung bai tongo nung tam no kiri adikha mang sung guru layan ta hane ulokai gin saka ulokai adikhaina ulokai hotaru bo saka nung atikai saka hangkaina ang nono pura tang na musung thango nei adikhaina hotaru bono sakata abarekhai gin bo saka tangdi pura tangdi di nei abarekhai sing next sino change ga atmarong ni festival cholika adikha mang borok start to adikha mang atmarong ni festival o borok no phunuka adikha mang ulokai
mela rongni view rok phunuka engkorok phunuka aporkai borok mela phailaikia aporekai olokai hotor saka mo pura borok rokni festival haisi olokai gin saka waisa wuisu oro borok rok phaijakti rong thango olokai hotor bo saka pura dandu sanga kisare pura phaijakti ma haita hane olokai adike mang olokai borok gin ga hotaru thana naikya olokai gin bono uklok ti saka hotaru ta thangari nei aporkai hotaru bo uklok feeling nahan naikya aporkai gin saka nungmori no khaina de yago chini kini olokai kamaya ni bagui nei olokai hotaru bo nei olokai borok ari no olokai hotaru bai gini yago khalaikya aporkai no olokai hotaru saka mo pura date hai nei aporkai olokai gin bo saka mo date chi budhu nei aporkai hotaru bo laji jagai blast khaikya aporkai arkai no borok mela ro guruk laikya enjoy khelaikya adike mon thalaikya o fireworks bo nalaikya borok adike mang enjoy rok khalaichuka borok ni olokai bolong rokni mela ro guruk laikya adike mang olokai borok enjoy khalai adike mang olokai paikya painani last day olokai borok last unko bongni festival ni last unko khaikya aporkai no abono sogui akoni olokai borok festival no olokai muthak laikya olokai atikhai no olokai hotaru be gin tui kina tikhe borok thalaikya olo hotaru saka mo pura aram nangsuka mo festival nei aporkai mang olokai hotaru gin saka nungano tapok di do hotaru ang thangbo ang kamai rogo thangbo nungano tapok di nei olo hotaru saka ang tangui no pongna ba nei olokai gin olokai atikhai no bini mask no nahawi olokai hotaru ni bukugo thewui akone olokai bo mask sakao olokai bo mask no kiss khairika adike mang olokai adike no olokai gin saka nungmo mask no nungno naha sidi tabun hote do hone adike mang borok olokai thalaika kok salai atukone olokai uklok tui akone mangni cherai khaprum phalaio olokai uklok ni masa cherai kasile klaiya nai olokai gin bono patsa olokai romboi akone kingo nahaka klairi ani bage olokai ache abbe hotaru saka nung thik de nei olokai achera bo saka ang thik no thank you hone olokai cherai thangka olokai jeng pura shocking cheese nukha guys rok gini yago tamrok sungya akone kamai tokha gini yak adike mang olokai hotaru bo olokai wana jak tongkha olokai gin bo saimangkha mo takai ang thisinai hene hotaru bono patcha na hawi olokai saka borong ni bwsade hene olokai gin bo saiman thaka tak bini thina somoi phaikya hene aporekai mang adike no olokai gin saka hotaru phaidi nung takha no kabangma kha hene aporekai hotaru bo olokai mono kun saimya tike bo kabui akone olokai mask no khulugui olokai bo gini saka o thangui bakha rika adike mang olokai hotaru bono kabagui akone olokai gin bo oste kamana suru ungthangkha olokai no adike mang bo kapsuka hotaru kapsuka gin kamai thang hene ingkoi bo kapsuka bebang kapkha bo pura depression haing thaka no bafro go dolo gaino bo sin rika adike no gin bai agi chere pura bo putki thaka adike khai no dolok chini mo enemy ending ungkha dolok mo enemy belai no naithaka dolok hotar bai gini usturi chungno belai khai chungno simung rika chungno kaham rika bo mo enemy ekdom kaham dolok mo enemy no nai chung pura emotional ungmano dolok mo enemy chungno ano kabri rika dolok pura mo enemy sau chini life ni bare chini life o chung ungkha na dolok chung chini life o chini hamjama borok bai chung kakjakti rong thana dolok chini hamjamani borok kri rok thangmano dolok pieba chung kaham kai chung thangai akone chung boini memories rong no chung chini berano riwaya akone chung chini life o starting khai te bar chung bosana ne bagai mo enemy ni abo phunukjago dolok mo enemy no norok pai thangnai kha dolok norok no hambai tei dolok norok je borok ani o channel o katal phainai dolok ani o channel norok subscribe punungdi dolok support punungdi dolok ani mo channel new channel norok support punai dolok ani o channel norok adikhai mangna norok kaham enemy content nugane dolok norok sadi comment no khaite dolok norok buskang ni dino buti enemy ni explanation video na dolok norok ano comment kai sabai dolok norok no belai no hambai ano video no norok naimani bagai hambai dolok jeng malai nai tei kaisa video o